lẹ́ o ọ̀rọ̀ àwọn Yorùbá kan sọ pé ìgbà tá a bá dóko ń lò wúrò ẹni àwọn kan ó ti jí kó o tó jí bó o ti ń dìde lórí ìdùbúlẹ̀ àwọn kan sì wà lójú oorun ó túmọ̀ sí pé ìgbà tó o bá jí ń lo jí àkókò tó o bá là ń lo là ìwọ ṣáà máa tẹ̀síwájú nínú ìgbìyànjú rẹ kó o sì máa bá oníre yọ̀ pẹ̀lú ìrètí pé oríire tiẹ̀ náà kò ní pẹ́ dé mo fẹ́ kó o mọ̀ dájú pé àwọn kan ó ti ṣoríire ṣáájú rẹ lẹ́yìn àṣeyọrí rẹ ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèyàn ni ó sì ṣoríire bí wọ́n bá wá ní kí olóríire ó nawọ́ sókè gbogbo yín pátápátá lẹ ní àǹfààní àti lọ́wọ́ láì ro ìgbà tàbí àkókò Elédùmarè ló ṣe é bẹ́ẹ̀ nítorí náà má kánjú má sáré àsájù má fi tipátipá wá nǹkan kan ẹni ò kánjú lábẹ́ ẹ̀ gbóná bí ọbẹ̀ bá tutù tán ẹlẹ́nu ò ní gbádùn ẹnu àdúrà mi ni pé kí ọba tó ní wá kó má fi àkókò wa ṣòfò kó má sì fi làálàá wa jóná Elédùmarè á kọ́ gbogbo wa mọ̀ ṣe àmín.